Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah ve ala alihi ve men tebi'ahu ve men wala. Binêrin ew kesê ew xortê dime, ciwanê dime, ez dibînim yanî gelek pêwana pê reyê DAIŞ derin. Binêrin, wellahî ez nasihî te dikim, şîretî te dikim. Ev ev ola emanet e. Û kaş xwe hebîye pê kekeriye. İbn İbn Sîrîn rehmê Xweda li ser be dibêje enne hâzel ilme dîn. Ev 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 zanista ol e. Fenzurû mimmen te'xuzûne dînekum. Ey bibînin olê xwe ji ke distînin. Çi nabe îro nî tu bixe bavê jî li ew kesana tu nizanî ew kesana çi ye, eqîdê wan çi ye, li ser çi bengahî dimeşin û tu bêjî wela ev kesana reyê rast in bes çimkî dibêjin Quran dixwînin û maşallah bismillah û sînor yanî sînor tetbîq dikin sînorî İslam. Hek her kesek sînor tetbîq bike rast e İran jî heye. İran jî sînora tetbîq dike. Hel yanî ew bajarî şîî şirkî dirist e? Fetikaş xebiye. Îro nî yekemîn tişt dest pê kim. Eva Muhammedun Resulullah. Muhammedun Resulullah. Baş e. Eva DAIŞ bikar nakire ser alê xwe. DAIŞ ve bikar dike. Allah Resul Muhammed. Taban kamera cevab el-aks derdikeve. Eva yekemîn muxalefe ye. Ev kesî cemaetê DAIŞ pişê çavê şîrîn dibînin. Eva yekemîn muxalefe ye. Em na herin li Sahih Buxarî. Her hedîsî 3106 3106 Baş e. Dibêje حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثني أبي عن ثمامة عن أنس أن أبا بكر رضي الله تعالى عنه لما لما استخلف بعثه إلى البحرين وكتب له هذا الكتاب وختمه وكان نقش الخاتم ثلاثة أسطر محمد رسول الله. جاء محمد رسول الله والله سطر. يعني أود بجاء محمد قوتية باوي قوتية لثمامة أنس أبو بكر رضي الله تعالى عنه قواني ماي الله بيخمبر صلى الله عليه وسلم وشان ده بحرين وجورني نيفسان برتوكك نيفسان وسروة خاتم هبو ختام هبو باشا ختم ختمي بيخمبر عليه الصلاة والسلام ونقاش ختمة شبو س سطر بو محمد سطر رسول سطر والله سطر محمد رسول الله نقول الله سطر رسول سطر محمد سطر نا قلت يعني محمد ودرابو عليه الصلاة والسلام ورسول بشتويبو والله ودرابو محمد رسول الله. أبا صحيح بخاري أبا النس يعني بوان شيرين نبينا بيشي تشافي خا برستي فكري وان فكرك شاشة فكرك خارة دركتنا دروي أهل السنة لسر قواعد خا وكي ما تخليش ما تخليش يعني قواعد وان داخلين قواعد أهل السنة والجماعة لسر مثلي تفسيق وتبديع وجواناشي لجم داعشة لما سلي تكفير جواناشي نو قواعد أهل السنة والجماعة أف قاعدي عدناني وبغدادي داغستي نافا قواعد ميا قواعد أصلية هيا بس تتنكر سر مسلمان بطبقيني تنكر سر كسك السني بطبقيني قواعد المبتدعة قواعد إي أهل الكفر خلق الكفر تنكر ويني سر كسك سني بطبقيني وهروها كذلك لجمة خلي عكس هذا فهرد كونو أو هردو فجمة خلي شي ولا نكرت قواعد مبتدعة سروان داخني تولي سركستك السني داخني إي أسماء وصفات الله سبحانه وتعالى دسبتينا توهري سرويني وقواعد داخني نعم معقولة قاعدة جهمي أو كسي نافي الله وصفات الله إنكار دكن كامل. نعم معقولة قواعد إي سر إي علماء ما اللي سر جهمية طبقا دنيس داخستني توالي سر كسرجة مسلمانة سني سلفي بطبقني. نمعقولة ونخير أفكسا تشينا ببراستي كسرجة سلف وراشي نكريا يعني هرتم دليوان نرمبو خلقي أهل السنة را دام سنينا دام نم مبتدعين فقاوة شاشمنا دكن شيرتا دكن أفكسنا سبحان الله العظيم يعني داعش ومدخلي يعني شورن زمان ون شورن لسر مسلمانة فقصدي من هاش خابن أولي خشكا بستينن. Ibn Sîrîn rehmê Xwedê li ser be dibêje, Inne hâzel ilme dîn. Ev zanista, ev ilma ol e, emanet e. Fenzurû, bibînin, mimmen te'xuzûne dînekum, hûn ji ke olê xwe distîne. Ti karî pirskirine çimkî. Çi nabe tu çavê xwe bigirî û bimeşî. Yanî reqam 11 muxalefet wan hê nijana pirtir e. Û înşallah teala em ê gelek vîdeo daxîne ser muxalefetê wan. Bes ez ew kesî şîretê ew kesî xortê me dikime. Wellahil ezîm bila pişî çava şîrîn nebin. Ne her kes bang ke Allahu Ekber û Quranê bixwîne yanî wella maşallah sed di sed na. Wekî min gotî Îran şî hukm tebîqî ye. Îran dewleke şîî şirkî ye. Rafidî ye. Fe nexêr. Te te baş negot. Û binêre yanî tiştekî bi serî mislimanan anî bi serî ne mislimanan anî. Rastî ez ê wan ji me re pirtirî ez ê wan ji xincî me re bû. Heger yek ji wana te dihat kuştin sed ceme hate kuştin. Fe ev dema demeke fitne ye. Haş xwe hebe. Olî xwe biparêzîne. Xwe neke fitne. Fitne de nehiştin. Pêxember aleyhî selatü weselam behsê va va zemana kir xwe dûrî va fe'tezil tilkil firaq. Dûrî va grûpa here. Îslam ne grûp in ne cemaet e. Neam la tezalu taifetun min ummetî zahirîne alel heq heta ye'tîhum emrullah. Û rîwayek heye la tezalu taifetun min ummetî la tezalu taifetun min ummetî alel heq zahirîne alel heq la yedurruhum men xezelehum. La yedurruhum men xezelehum. Êrî taîfe heye bes ne grûp in, ne cemaet in, ne partî ne, ne hizb in, na Misliman in. Xelas. Fe'tezil tilkel firaq dûrî we firqa heye, firqa her her re îbadetî Allah bike û fêr be, fêr. Fêrî olî xwe be. Her vegere selef. Vegere gotinî selef. Venegere gotinî xelef. Xelef naqil li selef e. Û ulema ne mesûm in barekallahu fîkum. Here binê temaşe bike gotinê Ibn Teymîye rehmetullah aleyh, gotinê Ibn Ebbas rehmetullah aleyh, vegere gotinê Muhammed Abdulwehab, ez dibêjim selef hên vegere qurûn selase el-ûle. Ez nabêjim wellahî îro cemaetê Bexdadê muwafeq wan dikî tu sunnî yî. Cemaetê Rebî Medxelî muwafeqan dikî tu sunnî yî. Yan cemaetê filan tu muwafeqê wan dikî tu sunnî yî. Na ya exî na. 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 Merî sunnî heta heger muxtelif be ji min re ew birayê min e. Mişkele nîne. Dam esma û sîfat û eqîdî wî wekî eqîdî min e ez ê şîretî wî bikime. Bes reqam yaza ne wila ne wedî çi kir bi serî misliman e. Faş xwe hebe û rastî bila ber çavê te şîrîn nebin çimkî wellahî reyeke xwar in ew kesa ev ev dîna emanete wa ji vê emanete hebe. Xêr û xweşî bimînin û selam aleykum.